nami dohot parmain nami nang di hamu anggi baru nami dohot anggi nami tua madulak dipitikyon penitangan ni pemparin neputa si Raja Uluan nagabe na di Tanjung Ledong si titik si kompagolang-golang pangarahu odik sosadia aka pabahenan di hitan namar dongat tubuh mapur hati anak kota do parmain tahun sailas marohamuna tuhat tama gohi pasu-pasuna nuaik pe holong oddo nuaik tulang na poso namin imatag dari lain namin nahinan. Jadi isong madohanan memang saya do las roha magdong ni roha. Alay ida ini naik pagusun nami ma songon doktor nami dia baga diksyon ni madipogo ni alaman tulang namin na poso. Jadi dia kau bajo di hami tiki abang raya nami. Jadi ama pagidot ka. Nang marepas mahami Gabi amang gabi. Beda mo yo musik musik Pentakosta yo kamu Pentakosta. Lagu Pentakosta ala na Pentakosta ro gua ka pangyan Gabi. Jalan partai garing jalan. namar sasau cuton namar hula buru tinahu munal tio binatu panuhatan bedamang masih tio pada umat hasahatan Nasahat pihami dia lama muna nomor sangap nomor to sigonggom na sa isinaw betul. Jadi asa sahat ko asa tama dia tukay mataboras nami te betul lang gabi parmusin nami ala nok sahat do hami di bugu ni amang alaman ni amang boro nami di bagasa tikyon ala marmula do ina dadingkan parmusin nami marmula do na uli dai majo godang mula-mulai gabi mang jadi dison asal lihat penggabian lihat terhorasan main mah godang sobai godang lihat di las padoma tuhasan na asa mga lihat kami panusin kami gabi
mulai ati manang dihita sa luhok na hamamang boro nami marga manulang. Bihara dia muna dilas ni rohamuna diwaga sa tikyon diberik kami do. Sa daroha muna naman muna uhami aka raja di hula-hula muna sa luhok na. Spir na dibuan niya kay nata kanat tulang muna ang boro. Asa doko nama hatan na dudua firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma to di muna sa luhok na raja di pamuron na lucu-lucu mana ang pangkabuan. Ibigay namin. Tungkol sa kuni, baros pero na binuan niya ka tulang mo. Inaurang-borang, baros pero agit matulus, pas-pasol patay ito hamuna. Sa kanila, si Tutu may sinuhoron. Pirma pakpi, balbal paksangalongan. Pirma to di muna, bidur-bidur mapangumungan. Matutu. Tulang namin purba daw si Hopi. So dia, dos rata. Bahagia mo ang idol di Hopi. Terjulum kami. Jadi mulai tema di tuata, mulai tema nang dita sa loob na. Terlumuwi ma diha mo dibere nami di son Raja Manulang manang si Raja Uluan. Kami siat tulang muna purba manang tugas si Mamora. Kaya betul lah. Nang madsalo paso-paso perbagasok di son di pahupu namin. Sayang dia matutu totong di sapot tuhata di dalam mabitu sada rumah tangga na baru di pahupu namin. So ngoboras pirnakin nabi doan niya pungmo. Doa katulang mo sa luhok na dapat sang dilo nila dua asa pirmen na poki baul-baul mapasalongan pirma to di muna jomuk-jomuk manang aka pangamuan bauli ate pak jadi di kokodo di jojo mo mang baru nunga maratapak kami di sol tulang muna di beturuan manang tugas si Hopi Gabi Raja kami. ima dilas ni rohatta di namajalo paso-paso pada saripion ima pahompunami marhidi ma dilas ni rohanami tubuh kami para buah bir asa ronai masuk dari situ tua asa si titik masih kopa orang-orang mai pangarahuna tapi sesuai boras bir pas saat kami tu hatta pas kokod kita tungguran paso-paso Matutu. itu dia mau ngomong nami marga manulang di haroro nami di bangsa tikyo ima nama jalo pamaso-maso pardong saripeo ni mapahukunami sian joro dituani marhiti tena posona disuruh dohami bona tulang dok bona narimu sayang dia matutu asirohan di debata asa bona dia puli matong dilur si tabongan saya tunggu ma dia wakana uli martabata bakas dalongan Matutu. di harboy bir na uwak kami asa firmen na pokki bol-bol pasalongan firma to di musalu na luju-luju manang akapang kamu Matutu. Hula-hula na marang-marang asa somon na bunuan ni na tulang mo boras pir hata ni boras pir mo firma pokki baul-baul pasaro firma to di mo lucu-lucu man Matutu Raja kami. Mau lihat tema di hamamang borong namin. Gabi Raja kami. Dinas ni rohatta di bagay sa Sadarion. Di Kamagalo paso-paso pa mga saripeo na gagawin bere namin. Duho borong namin. Sinami siyang hula-hula ng mahamarami. Doon duho pa si rohat. Tubok kami, boras ribu-ribu. Hindi matutulog bijulan niya ron. Puro matutin mo nga. Riburak ka pinaparo bijulan niya ron. Asa songan hatang si Diyo. Tuwan kami ang morong. Asa magtatang kabaring marurat sa bisabi. Puro matong ihamot at lima rin sa manupa. Maribata rin siya. Matutu. Ang guru namin sa hangin mula-mula ang ating pagtahan laro namin tapos tujuh-tujuh adohot ito muna kapatan na tujuh muna turun namin ang guru karingot jalo pasok-pasok sa saripel bibiri namin sa lihat na ito ang pagangasi di bata beliau mengadihan muna pasok-pasok na dalapan duan sa gundungan lagi duan nakap sa paham. Upang matulihang mula Panginoon, takot na nagalahan. Matutu. Huwag panalaksina. Sa pinatongkong ibang pasalungan. Pero matagdungon sa luna na kapag ang kurman. Dito man ang kapatulan. Matutu. Marhiteho na katangyang no paso-paso muna Raja nami. Firma to di nami sa luju-luju manang kapangawan. Disyalani do Raja nami. Lasrohan namin haron niya katulang namin at tulang namin ang upong namin sa luhuna. Nang masakat rohamin na mabenggong las ni rohamuna. Alay malutung pehulat tanga marsoba dohon uduk ni si majuju kupang asahok kami dulu muna. Asa ulima rohamuna macalo hami di haron namin Raja nami. Nang tahun nang walatiyo na society ulima parjojong ni Rajai asa rohami manopan pahamuna. Silupoti mami Raja nami. Nami. Bilas ni rohan nami di haron ni salun na Raja ula-ula nami.
Tama hamad na mulyate, namuduk masoba kami ito na sidang, bendamang manadingani asawa sa tama. Tangannya kan, nak kamu na pugusi. Si Titi masih kepakulang kolang pangarahuk na pinatupan niya anak kami. Saya tuh hatta mana bangkohi pasu-pasulan. Piruhan anu diharap mo na. Dinaroha mo ang masoba dari 10 pa 10 sere si Majujung duduk di si Majujung. Dibog kamu na do ihami mual dio. Di pasahat kamu na do ringgit na ni patukan ni pamareta ngatung las piruhan kami. Toho matutusone na do dua. Pak ni hora tu Pak ni Gaza, anak ni namora roha mo, jalan nama lomar roha. Bila pasang aku kamu di hula-hula muna, di soba dok duduk muna. Kalau hamet ka pada naudi, ubal garo na kapasu-pasu. Jadi kita di pangido pangurot di Wagasat Tikyon, naik pasu-pasota paholot tayo na bereta, mana pahaput ka, do ibotot ka di Wagasat Tikyon. Dikit 10 tolu doh di sini na bermata.
Say, nah, duda, narito nga dani. Baju turun no majunya, tumbang sayuri. Tulus waktu duda, tumbang sayuri. Say, nah, duda, narito nga dani. Iba tong talo
Kudung koles di rumah. Otik susadian na boy terkolhan tarik kay pol-pol nami tu bere nami botong nami. Say gudang pinasuna. Matutulan sa namin. Mamanok mo na siya itong man, matawa yung rumiyan. Horas sa amin ako muna magjalo, sa ito ganda na madululan ng mga liyan. Betul. Tamuhi. Mul Tio ni baik panguhatan. Baik masih Tio ras padoma kuhasatannya. Horas, horas, horas. Kumbaga tayo matiki. Raja ni ulan namin, Raja ihut. Horas ba Raja namin? Horas. Ulang may natin na nasa. Asa upasahat kami boros bir dan nagsipasaton namin apala di Tikyon. Asa nilot na tua-tua, asa sejur mula-mula, sejur mula topa. Bedamang ma godang mula-mula, pasumur padubramang ma tu godang sopa. Asa upasahat kami perlu bir na hubul kami, na binon na kasaluh na hula-hula nami. Di songani malihita saluh na horong ni hula-hula na nabangan dohok horong ni hula-hula. Ala kodang liat na maun. Di song mahita mangaliat laos pasahat ke perlu bir. Sehali mangaliat mahita hopartu tiki. Aja songani ma. Sikaw anu sa kami hasuhuton. Laos silu masaluh na hamuna horong ni hula-hula nami. Dohok dong masahutan nami. Songani mapapotok kami mardongan mauliane. Las pangiyo pa hula-hula namin sa baba. No, tulang-robo namin sila ba? Hula-hula na baba, no, tulang-robo sila ba? Pangiyo pa mo se, tulang pasariyo to sila ba? Hola. Mangiyo pa mo sa hula-hula na partido doon, namar dolo si Rega. Labadua siya, nabaduon na baban, nababanto si Naga. Soksori hula-hula na boso, nababan, doho, najay pasariho. Doho, kariban tali.
Jalo anak baru panguhin siya. Bihamuna bona suhut marga manulang asa pirma pokki bahubal mapasalongan pirma to dimuna na sa suhuton tujuluan narion luju-luju matong nang angka pangomoan Sahat jo pastikon di pernako di mata nyari di hari lu benar-benar ni kano. Nung atung masyado pak kita raja nami di bagas kay pason las roha. Jalan tikyon nga hujalo hami pohon-pohon sa kamuna. Pargue pir pargue 1,000. Semat jakom mapamatang terlungomi mapartudyon nami pergeleng muna. Sok songoni mabuni raja irot hela muna. Asa firma tutupok ki bahul patsalongan. Firma ton dinami saluhuna. Sairu juruju maka pangomoan. No aik pir raja nami. Humere kami do nung atung mahuas sa muna raja nami nung atung loja. Mardana porngin do hamuna raja nami man dapat kami. Mardana ton dalan nama saidaw. Molo tuppe. Nai masakap hay mapelas nero hamuna. Alay di hagaleon do hapaguson nami raja nami. Kalau mga sahon udun di si majudung do sangat namar sopa kami do pamuna. Asa ulima ro hamuna pajalo di haroro nami raja nami. Neng Roma hay manopa-nopa raja. Songoni bada raja nami molo tuku barani ho kami madokon nakin mabelas roha muna. Allah itu susadia tiup-tiup di tangan anak komunai las maroha muna berjalo. Tersinggok tu uduran ni rajai tu rajai do na boto uduran muna raja nami upa sangat tawi masaluhna tu raja hula nami. Siti upa ni anak komi uli maroha muna satu hatta mana manggohi pasu-pasuna. Sino boti pahami raja nami. baru elek ko hata mamang baru ala sir do papenamu dari daruli do hami diringgit siti suara na pinasahat mi jala totong do di pasar to di son multio nala pasok buwas nami saluhna hula muna saluhna marhidaya to mamang baru tangi ang ilehel nami tu debata pinita ni ular sederion asagabe ma nanula muna mang baru sinu rumah na pinahamu masa persikat na pinasahatmu di bawah sederion tuhami horong ni hula-hula muna asa orang nami mahatan di situ tua asa orang namar hal to may nagata takas di duluk ni rubian horas sampai tok saluhuna hasuhuton do horong ni hula-hula nami na mancalo marlipak gadan matong pasahat di bata di hamuna na mangalean jelain pe amang baru buha dung sikopon siti hasatan nama amang baru Razana berita nila pedang mardak kabulung biha hagabion ni Razai huta soet mariana ko tarsardo iya Yahudia para anak pinajingjing parboru si boy-goy do hamuna raja nami napumi tanur jad jimauli anak pemar batu-batu kujalo hamek kapona nauli setu makas maka pasu-pasu pohol maraja nami burni Razai dak elamne pasatay mati kitu hamuna gabi porhat kami pasahat nauli nadenggang
tulay nami doho iboto nami sungoni manang dihela doho guru nami bedamang ma musik na partusik. Hati piang, mago piang,
asa si Titik masih gopa golang-golang pangarhutna otik sosadia nabutar ben nami so na palas rohamuna mang baru nami Tuhan tadi matama pasti kopon dihina budang pasu-pasuna matutu raja nami mau lihat macakom mapamatang terlumuwi mapartodion ni anak komuna nau tahonton parsarigona di bagas tikion asa arirang manigijang di toru apa ngonggongan roka nana jadi sirang tondina matontong masih ngonggongan sisa sigada sigat dua tuh nakane singgolong nasada gabe dua natulu gabe bisa pulonong pasu-pasu ni raja jakolon nami akan komuna tu akatik kinaneng roh atatanon di siapano maparasaran nilang leang horas sami anak komuna majalo saya itu gabe na raja ina mangalian sinuboti mahami raja sambil mangaradi mahamuna raja di bolu nami raja di perhobas atau masih panganan nama ira Sing berdua, dunia Allah, Zionala. Kau sering berdua, itu dalammu rupa doho. Dua manusia, dan sama diri, pangalaho. Orang bisa kupi, rapi kaino, sesudah. Gunung saya bersih, akan tidak kau mahu. Marga usang lima anak, bolo lima anak, bolo lima anak. Marga usang lima anak, bolo lima anak, bolo lima anak. Salah apa diriku padamu? Jika kau tega menyakiti aku, kau sia-siakan cintaku. Jadi tinahumol tio binat kepanuhatan bedamang si tio takas bangun tu hasahatan horas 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 kupasahan tayo Mau lihate isudi asi do oleh roham oleh Tuhan tok matong kami sali agama tong do oleh Tuhan di hari padiho di rado tibo akan perlu dihami sali apalagi di Tikyon di kedua bilang pihak sud paranak do sud perguru oleh Tuhan lihat kodo akasilas ni roha adong do damai sejahtera di nasida dari Tuhan asal tok Pamningon sudi habal kaumo dino di nasida mau lihat mati wali Tuhan di Tikyope karena yang masih panganom mahami do masih ngomong oleh Tuhan sian tinara din harus donon sian asili rohami sebelum kami oleh Tuhan pasok-pasok maperjodoh sama korong pasok di pertengahan di acara selanjutnya betong oleh Tuhan mangiluhan Tuhan koma memperdoman ini udah kosrohana berarti Yesus matanya kami amin amang ada di hamutullah dari ma jalan horas mau lihat ma di Tuhan tapardingkan bahasa di hari nauli di bulan nadingganon mengagok las rohata dinam taunurhon anak kon nami nagabe henani rajai dohon baru ni rajai nagabe parlomen nami hot di pandong asare bero di masuk-masuk Tuhan dia pasti kiom maraja nami gok las rohan nami laos naing mah saat adat agok dodoban di rajai hopar tepat hot parsari bero anak kontai buat kami nu dison juhu nasosagia asa di bagasan las roha kami pasahaton nak di bagasan uli roha mah rajai nama cakok kami asa si titik masih gopang golang-golang pengarahuna sono peraja nami tiup-tiup di tangannya nak kami uli maruhamuna setuhat tamana magogi pasu-pasuna jalan masih maju tak horas mah molo perwakilan perjalanan kami menaksudi mahmud katulangan deh jadi di boru dohok di hela soksonima nang di botonami soksonima hamuna saluhuna keluarga besar ni simanullah di son rodo hami hula muna di nama kalason pesta pamasu-masuon ni boru dohok hela nami asimat tong rohani Tuhan tuari na mangihut
gabe rumah tangga si tiro mahamuna di jolo di zolma tarlumubi ma di jolo ni debata marhidei ma di lasmi rohanami dison rohami pasahaton dek kesahat asa sahat manauli sahat mana dengka di tonga-tonga di rumah tangga muna doho idhalas asa lasma rohani badan lasma rohani tordimuna mangatos si panganon na hupatu pahamion dohot aik si tio-tio asa tio ma dalanan muna dalam si dalanan tujoloan nyarion asa hatan tengah ngami turi beta asa si titik masih kopa kolang-kolang may pangarahukna otik sosadia ibdahalas dek kena mok-mok do aik si tio-tio nabo terpasak nami tuboro hela nami untuk keluarga de batama pasti kopot di hamuna godang pasu-pasuna matutu raja nami horas mah tulang pasatami ma tu hula-hula nami na beben Beren, dotoy beberen. Kami tulang muna baban. Romo buat deke sudurudu. Do idalas, do ai si tiu-tiu. Las marham itu, las marham bere dotoy beberen majalo deke ni tulang mom. Sonata ni natua nama dok. Si titik sopa, ay gurang pasu-pasuna. Otik pe to deki na binon namin sigurang mapinaso na din. Matutu raja ito. gabe matulah nasahat besudi nol Hula-hulam nama kalason naung merbagaso memuka jabuna baru manang rumah tangga baru las dorohan kami hula-hulam sudah tulangmu terlalu mau bigus kan dereng dah tulak sonar nama anon so terus dari amani harawan enak dia sonari bodoh be bisa dilawan orang teh bereda bereng mari tanya kena tulang mi tulang mon rosari Boru bereng kami. holam manopo ulam rojo habo sasaha adong doh ya apa bainam muda dingga ya boru itu kasih lamping ale Boru pos sarong mana kasih anak. bulan nyari bereda sungguh di telepon ka tulang mon hula-hula kola pabainan Isi asal mah tulang da bereda hula-hula dua las rohan nami di berek kami buru nami on bolu di jolo nami Pasti kau itu buru tasoi do buru ni regar dohra itu dah nape buru tasoi itu di pos rohan nami itu di bagasan tikion tung holat tu bere nami ope doh buru nami di pasat kami di kina bulun adong do tikina akaulan na dengan pasaton nai musik ho sayang giat ma tujulan nyaron bere nami on si panindak painai limo tujulan nyaron nasaro ka bisa pulsada pasal-pasal nama terlibat ada hutang yang nama. Nah 10 sada udah bisa 110 sada haduan dia kapinop parmu. Penggeko saruma dua, pahitu nak kageleng misu di dalam pos nami. Jadi tu sono pebe kena dekina mok, dekina gajang na terpasat kami tu hobere dotto buru. Las maruham bereng maharoronya ka tulang muruk na tulangmu. Katanya dua hula-hula na beban pasa victim na nito pareng na. dosa rata kali pasa tamu jo Huluso hula-hula na sadia beban na terpasat kami. Dekina gajang git kelalas. Tuho do idahan las. Saya tuhat kama manggohi pas-pasuna. matutu dos rohan akari kita sudah huta soit naung isom majabarta lo tu hula-hula ala si jalon ulu deke mulak do ita sak hula-hula ta bay manok do si jalon deke lo pamangan nih lo sok songoni manang diraja hula-hula nami sa luhuna sak hula-hula bonani are satu hula-hula nami na poso mono tukpe holang hugati hami deke na ujaulah hami aku ni deke ulu mulak do lo pamangan ba uli maro hamuna majalak karajana Dua holong nunggal sadar holong mi nang holong ki dua roha nungado di padong Tuhani Honama dong aku gawe dong metel dong galung bagi tumpur alo
makasuton sa tikyon. Jumulo mata pasahat. Oleh ada godang tua mata persengan basa. Ala di leo do dinita hari pason. Jadi leo do dinita tiur nyari. Boy tulus saluna ulang mulai daga sa tikyon. Tuhamuna eda nami. Ala rodo jojo muna tuhami. Ingalina siya muriat tanah meti. Jadi di son rodo kami mabuan ede kujian. Sian tonga-tonga di muriat ay. Ang dia matutu. Son hata ni ebe namin natin. Sa ma gabi keluarga si Tiruan, maya na kota di Bergation, mga muka gabi keluarga, ada bahagia. Kami pe atong sian longan tumanina, atong dohan tanyakon hamuna asa gabi keluarga na bahagia hamu, keluarga si Tiruan di tengah-tengah di masyarakat. Tapi muli manang kami sian tumanina. Dos nang dia nagoy ta paghatami pati kumanang godang ida las maruhamuna magdalo. Jadi dihamu amang permusik nami. Grabe na. Tanang kasahaton silo nami mahami tu ginanami tawa ko suhut pulau di bagasa sadaron. Baik kamu majo musik setia lah. sinamot manang tuhor ni borutei tuhamuna kaduluhon na sisera anak sisera boru hita ima di boruta jadi songo lima amang boru tus dongat tubuh tu songo dia be nabui terpasahat nami siat tuhor ni borutei apa di dikion lasma rohani badan lasma rohani todi martangyang mahamutu di mata asa totong gabe rumah tangga nasea rumah tangga si diruni ima boruta doho helatai buru rigar doho ingot menggole sirigari akabapambi bola rong pajip pakko omakku tantik kudu basi batu aku buru rigar unang maila hotong songoni horang bere posoro hakku dakola di jauh di jolo ni markas sirigar boleket terlumu memang di jolo di simatuam asa tadi dah habi tulangmu bah bere ni sirigari bagak songoni manak ko buru tasuiti buru rigar di bagak nai si matu orang tua tapi leket ma tujuan nyaron marhide hon nani pasahat muna buri ni burutai aparasi duli ngatung las rohanami kami katulangna biasa tukai mon aparasi duli buri na balgaon nani pasahat muna anggiat ma tujuan nyari burutaon dohela berenamion gabi si panay limon keluarga nagabi si pangihutan mon nol mangihut karlu mobil di tonga-tonga ni masyarakat si petarida go orang mau tutu di tonga-tonga ni marga utasoy karlu mobil ma di tonga-tonga namin ng sungo ni marga manulang Marga Siregar, asal atong tumatutulang, bitin marang kupon aman. Tua-tua, sesaraan kita sesarang buru, udah tudol, tuteru
kursi